Hello guys, nabonchauvin jingkah pha kahin peuve. Tujingkah hi janlhah chu video hung sem ding kati ahile kana bol man pon. Ahin janin jong lunggel nomlou tah in hin jankho na kimangin, tujingkah hi molmo hijongle video kahin sem ding ahin. Hiche video kahin sem ding hi, ahi ahile jan hi lah chun thu na kijah dan chu ahi ahile thu phalou tah, deiumlou tah, NC Hills Assam sunga ana um khalou, thusoh phalou tah, Lamjathang le aloi ho Manipur a chamna agasem nau deilou na chunga chun Kuki Inpi in jong thusoh, ngaidam thuma akounauva, hitobang chun ana chal jingin ahin jan hi chun hiche Lamjathang le aloi ho asolchah pu, amanchah pu ti diham, Chonkholal in, Chonkholal Lhouvum in hitobang chun Kuki Inpi lamkai mi ni toh isun pen u inam lamkai u, K Thangboi, Chairman KLA, KLO, amaho thum chu police khutna FIR ana pelut uvin ti thu ana kijah in, nomlou tah in hin jankho na kimangin, ahin tuni hin kahin seinompi pen tah chu ahi ahile, tuni a hi hiche Jatinga High Court, Jatinga Court in ti ding hintin amaho chun ahin kouvin case thudol chun. Hiche chu amaho changseh che sanga chun ti chun, jana chun WhatsApp message ho a kho lhang ahung kisamin, tuni hile che thei thei pasal henlang, upa henlang, nungah henlang, ibonchauva galhon khompiu hite, tia lhang ahung kisap jeh chun, tunin jong galhon khompi ding keima tah jong kakigo in, jeh chun gache kit ding kahin. Hiche jeh hin nommo akisah in aban kiti hi igamsung inamsung uva hitobang thusoh hi umda tahen lang ti hi kadeisahna kahin pe ahin. Chuteng ahile NC Hills sung dehdeh, Assam sung dehdeh, eimi acheng ho hi vetna, eimi um ho hi ivetna hin hon lhomcha, 20,000, 30,000 jong phajou lou ihiuvin, hijongle hitobang thusoh ahung um um cha, ahung machal chal jeng tan, deiummo lheh jengin, hijeh chun aban kiti tobang hi umda ta jeng le ti hi deisahna ahin kipen, lhangmi jouse, pasal jouse hi alunghang gam ahitan, hitobanga thu hung um um jeng hi. Hichun akhut nung u hi jong hi bei jeng tale, thip jeng tale ti hi kidei chen ahi. Jeh chun tu jingkah jong matah in akithouvin, lungnommo tah in inam khankho hi ivetna hile, kati bangin NC Hills sungse dehdeh hi hon lhomcha akihina chunga hitobang thusoh ho aga kija ahile deimo aum val jengin, hijeh chun tunin lungset um lheh uvin, tunia case nei a FIR ana pelut pau dehdeh hi milun khup sem ahin, kei dinga jong alangkhat na kasopi ahin, alangkhat na loi bang banga jong kanei ahin, ama jong hi tuni a hi court in ahin kou ahin. Jan lhah jong chun Nommo kasei in phone kabol a ahi jongle, ei receive peh pon, ajeh chu boi va ahi jeh in, kihouto ahiuvin, apotdoh ahi jeh in ka phone ana la pon. Hijongle a in uvin kache got in, lhamon ding tam, kihoupi ding tam tia kache a hijongle, ana um pon, ana potdoh in. Hijeh chun nommo kasa lheh jeng in. Ipi chu hile, Pathen in tuni i program jong hi, program jong hi Pathen aphalam lam in eigonpeh u hen lang, ti hi ajona pen a kahin seinom ahi. Chan chu hitante, video chomcha kahin sem thei chan chu hitante.